No. ¿Qué? Mira esto. Miren esto. Ayer no se ve, pero me corté. El cuchillo me atacó. Ayer hicimos el video de cómo lanzar cuchillos y me atacó y me corté. No se ve mucho, pero duele. Encontraron una rama. Guácala. Estás caliente. Hoy vamos a enseñarles a ustedes cómo hacer una fogata en cualquier condición. Bueno, tal vez no en cualquier condición porque pues no estamos como en lluvia o algo así, pero lo que sí es que está muy húmedo todo. Hoy amanecimos con rocío. Lo más probable es que si no sabes cómo hacer bien una fogata, no te va a salir porque todo está muy mojado. Miren este lugar. Está bello, ¿no? Casa de indigentes. Y vamos para allá. Ay, cabrón, casi me cae. El trabajo que me costó salir de aquí. ¿Hacemos la fogata o qué es? Jalo. Miren, neta tratamos de hacer esto lo más bonito posible, pero no hay manera. Parece una casa de indigentes bien horrenda. Y lo cierto es que nos mantiene secos y eso es lo importante. Con el pinche rastrillo ahí, amarrado a los árboles. Pero está bien, está muy bien. Bueno, mientras Mau se arregla, que ya lleva como media hora, yo les voy a hablar sobre el patrocinador de este video. Es nuestro Instagram. Para los que todavía no saben, para los que todavía no saben, tenemos un Instagram donde ahí subimos muchas cosas interesantes. Y generalmente subimos muchas antelaciones de los videos que van a venir próximamente. Así que, si quieren estar muy al tanto de nuestros videos, les recomendamos mucho ir a nuestro Instagram, ¿a poco no? Me encuentran como Extreme Outdoor Sports. Síganos. Bueno, lo que vamos a hacer ahorita es elegir el lugar adecuado para hacer la fogata. Lo que no queremos es que si la fogata se extiende, empiece a quemar las hojitas. A pesar de que pues están mojadas, se llegan a encender muy rápido. Un factor importante que nos va a ayudar para la realización de nuestra fogata. También pues que no esté tan cerca de nuestra tienda. Yo creo que... ¿dónde será bueno? Yo creo que acá, mira. Mira, aquí hay un hoyito. Sí, no, pero no. Mira, aquí, creo que aquí está muy bien, Pues bueno, vamos a iniciar. Ya está elegido el spot. Y pues nada, usaremos nuestro buen amigo el rastrillo. Tiene que ser una zona pequeña, entonces no va a haber tanto problema. Perfecto. Uy, aquí encontramos una mina. Estos son los que nos van a servir para iniciar el fuego. Todos estos están perfectos. Este aunque esté como... Sí, funciona. ¿así? Acá también estos funcionan, Lalo. Estos funcionan, Lalo. Ahorita vamos por ellos. La leña la vamos a dejar aquí para, ¿cómo se dice? La tenemos que acomodar de cierto modo. Ya tenemos toda la maderita y nuestro spot para la fogata. Lo primero que tenemos que hacer es colocar la madera de cierta posición.
Ahorita nosotros vamos a usar el de tipi, que sirve muy bien ya que se prende en realidad todo y mantiene como un mismo calor, ya que está como uniformemente y no nada más están así aventadas al aire, se da. Pues bueno, vamos a ir eligiendo poquito a poco. Colocamos ya esa estructura y después lo que vamos a hacer es abajo iniciamos el fuego para que se vayan calentando todas estas, ¿sí? Entonces inicio como algo así, más que necesito un tercero para... Es como el clásico. Ándale, es como el clásico. Exacto. Digo, a medida de que se vaya quemando, pues se va a ir destruyendo, pero para iniciar, la verdad está muy bien. Si ustedes que van a ir a acampar quieren, pues, prender una fogata, esta configuración les puede ayudar. Ay. Para que se inicie más rápido. Estas que son más pequeñas las vamos a colocar acá. Vamos también a hacer un poco más bajo el tipi, porque si no, no va a prender. Esta... Ah, no, está aquí. Ok. Pues miren, un consejo que a mí me ha servido y casi siempre lo uso es que intenten encontrar una rama demasiado larga y pártanla a la mitad, justo como esta, que fue la primera, y como todavía tiene corteza, se quedó ahí. Y ya buscan una tercera que tenga, pues, ¿cómo se dice? Que tenga yes, y la colocan ahí. Con que estén 3, ya se puede empezar a colocar más. Y ya simplemente con mucho cuidado vamos a ir colocando, pues, el tipi, ¿no? Colocamos así. Consíganse ramitas pequeñas para iniciar todo el fuego, mientras, pues si se dan cuenta, algunas de estas están muy húmedas. Mientras estas se secan, el labor que van a hacer las pequeñas, o bueno, las delgaditas, son importantísimo, porque estas son las que van a iniciar el fuego y van a secar a las demás. Mira, ahí están las varitas. Estas realmente no tienen que tener un orden, es que ahorita las voy a envolver con una paja que tenemos aquí en el bosque, que nos va a servir para iniciarlo. Miren los árboles, este tipo de árbol tira como, pues, no sé cómo se llama, pero es como un tipo de paja que sirve súper bien para encender fuego. Entonces vamos a agarrar un buen bonchecito, solamente lo que esté hasta arriba, porque lo demás ya está, pues, muy húmedo. Entonces agarraremos así de poquito. Esto es suficiente para iniciarlo. Ok. Vamos a colocar ahora la paja en las pequeñas ramitas que ya habíamos colocado aquí. Se pueden poner realmente en la posición que sea. El chiste es que vayan quemando poquito a poco las ramitas. Esto lo ponemos acá. Lo vamos a ir metiendo. Hecho bolita. Ahí está bien metido. Agarramos un poquito más. Y lo vamos a colocar donde faltará. Aquí. Aquí. Aquí la clave es que inicies desde algo muy delgadito, que se quema muy fácil aunque esté húmedo, y vayamos pasando a cosas un poco más gruesas, ir consiguiendo estas que se van haciendo todavía más gruesas, y ya pues más adelante empezar con los tronquitos, ¿no? Que esos nos van a dar un poco de lumbre, tal vez unos 20 minutos. Y pues bueno, todavía ahí tenemos más que podemos ir poniendo dependiendo de qué tanto necesitemos. Si el paso siguiente es te consigues un pequeño iniciador y con nuestros cerillos de preferencia vamos a iniciar. Con este.
también como está muy húmedo, es un poco difícil que inicie esto. Y no vamos a usar nada de gasolina ni trampa. entonces pues tenemos que ir alimentando. No, se está yendo. Necesitamos más paja. Aquí tenemos más. ¿Te pasó más? Sí. Vientos. Ya, el principio es lo más difícil. Con que empiece a agarrar ya una. Con que empiece a agarrar es imprescindible eso. Y necesitamos seguirla alimentando. O sea, al principio sí va a ser un poquito complicado. Se necesita alimentar para que agarre bien. Agarre una ramita. Se pueden conseguir así de que unas ramitas ahorita, en donde las vamos poniendo ahí, que ojalá quemen. Mientras nosotros la seguimos alimentando sin ahogarla. Ahogarla es que le pones demasiada cosa para alimentar. No respira. No respira y pues se muere. Entonces le seguimos echando aquí el pedacitos. ¡Lo estamos logrando! ¡Estamos haciendo fuego! ¡Hola! ¡Oh, sí! Ups. Ojalá que se agarre. Sí, se agarró, Bueno, pues ahí va la fogata. Nada más que como está húmedo todo esto, se tiene que ir secando. Para eso pues necesita tener constantemente pues fuego. Ay, mis ojos. Pero bueno, poco a poco va a ir creciendo. ¡No llores, Mau! Solo es estar constantemente alimentándola para que no se apague. ¡Guácala! Ahorita verán cómo ya va a estar encendido completamente porque ya está agarrando unos pedazos. Solamente esperemos a que se seque toda la madera para que empiece a agarrar. Digo, el tipi ya se destruyó, ¿verdad? Porque pues conforme la madera se va quemando, se va destruyendo. Ahorita verán cómo se hace más grande, cómo se expande todo. Y ya puedes ahí poner un comal, por ejemplo en esta zona, un comal o pues una cantimplora que se pueda quemar y ahí hierves agua, te la tomas, puede ser del río y demás, y pues está súper bien. Como podrán ver, ya agarró. Solamente la tenemos que seguir alimentando. Y vamos por los bombones. Como es madera húmeda, se tenía que secar. Sí, para secarse necesitaba, como lo dije, el fuego. Necesitaba fuego intenso. Y ya estamos disfrutando nuestros deliciosos bombones. ¡Ah, está bien hot! Lo que vamos a hacer es, yo lo dejo ahí, aunque no tenga flama, se calientan bien rico. A lo le gusta un poco más. Me gusta al dente. Así, ¿no? Entonces, a mí me da igual. Entonces, qué caliente está esto. Bien, delicioso. Se ve bien feo, pero está bien rico. Pero está bien rico. Luego, ha sido todo, amigos. Esperamos mucho que les haya gustado. Esperamos que les haya gustado mucho. Eso. La verdad es que esto cuando vas a un camping es imprescindible, así que es súper bueno
pues aprender a cómo hacer una fogata. Y bueno, aquí en este caso estaba húmeda la madera, entonces dificultó un poco el asunto, pero aún así Lo logramos. se pudo. Entonces, si les ha gustado este video, denle un muy buen like, compártanlo a todos sus amigos y no olviden suscribirse y activar la campanita para que les lleguen absolutamente todos los videos que estamos sacando semanalmente. Extreme Outdoor Sports. Saludos. Lo camarito es lo más rico.